Kamanakan barajo ke mamak, mamak barajo ke pengulu, pengulu barajo ke mupakai barajo ke mana, bana berdiri sendirinya. Sajak dari rumah tanggo sampai ke korong kampung, lapeh ke kota Jonagari, kita ko harus hidup bermusyawarah dalam artian bayo-iyo. Makanya awak simpangan kaji seketik, salah satu pangulu samba di Minangkabau menurut adat Sebatang Panjang adalah randang. Nan randang itu mengacaunya tulak di kida di suok raiyah ke tengah, tulak di tengah raiyah ke kida. Artinya apa? Segala apunan kita kerajaan di atas rumah tanggo, sajak ke korang kampung, dalam suku, dalam kaum, dalam negari, harus bayo coba tidur batulak raiyah baru nianggo usah nan kalamak dewak sorang jan lo nan ka manulak sajo janan kamarang kuah sajo.